Ja, Regensburg is a wie Kammerdorf aa eine richtige Großstadt. Bloß zum Unterschied zu Kammerdorf hat Regensburg noch Studenten, na, die hammer mir net. So, und jetzt is es so, a Spätzl von mir, der Feri, weiß ich, is er da heut, der hat aa in Regensburg studiert. Gell, und a Student in Regensburg, da fahlt das Geld a wenig. Und jetzt hat er sich überlegt, ja, was kannt ich da, dass ich a bissl besser zu der Kasse komm. Na ja, gelernt hat er nix, was hat er denn jetzt da? Jetzt is er auf die Idee gekommen, geh ich auf a Samenbank und probier einmal da mein Glück. Is er da eingegangen, hat sich erkundigt. Ja, jetzt hat die Krankenschwester gesagt zu ihm: Pass auf, das is ganz einfach, da kriegst du a Marmeladglasl, das nimmst mit heim. Und umso mehr, wie da morgen in der Früh drinnen is, desto mehr zahlen wir dir aus. Hat er gesagt, alles klar, passt, wunderbar, hat das Glasl mitgenommen. Anderen Tag in der Früh kommt er wieder, stellt das Marmeladglasl hin, total leer. Kein Tropfen net drin. Ja, sagt die Krankenschwester, ja fix, was war denn da los, Feri? Hast denn da nix reingebracht? Na ja, hat er gesagt, es tut mir leid, ich hab's probiert. Zuerst hab ich's mit der linken Hand probiert. Dann hab ich's mit der rechten Hand probiert. Dann hab ich's mit allen zwei Händen probiert. Keine Chance, bin ich zu der Freundin rauf, hat's die Freundin probiert. Zuerst mit der linken, dann mit der rechten, dann mit allen zwei Händen. Dann hat sie's mit dem Maul probiert. Keine Chance. Bin ich zu der Nachbarin rauf, die is 85 Jahre alt, hat's die probiert. Zuerst mit der linken, dann mit der rechten, dann mit allen zwei Händen. Dann hat's die dritten Zähne außer, da hat sie's mit dem Maul probiert. Hat gesagt, es tut mir leid, aber wir haben das scheiß Marmeladglasl einfach nicht aufgebracht.